Danki pa ta ku nos den bo programa Al Caso. E Al Caso di awe sigur ta bai ta realmente un replika di un programa ku nos a hasi ku Minister di Edukashon. I na inisio di e programa, ora mi a haña mi invitadonan, mi a kier sigur nan ta bai bin korigí e hulandes malo ku mi sa papia den e programa aki. Pero anyway, bo ta kustumá tòg pa komprondé e hulandes mitá mitá ei. Pero en fin, nos ta purba tòg. Pero sí mi tin di bisa ku nos a trata un tema ku Minister di Edukashon, señor Dòkter Rudy Lampe, pa loke ta e kambionan ku edukashon ta bai trese kuné. I p'esei awe nos tin dos persona ku ambos, uno ku hopi e retirá, penshonado i asta na final di su karera a saka su dòkter den e idioma papiamentu, ta Dòkter Joyce Pereira, konosido serka nos aki na Ross Studios komo tambe na Al Caso. I nos tin tambe Dòkter Anders Marilyn Williams ku ta un investigadó di idioma i ku ta dosente tambe. Mi tin ku hasi referensia ariba e programa unda ku mi persona a bisa ku e skolnan multilingual realmente ta bayendo den mal direkshon, kual tabata mal bisa. Hopi biaha nos no ta koregí, si e tin biaha e foutnan ta pasa sin ku nos sa ta, despues nan ta bin kòrda nos riba loke nos a bisa fout. Pero den e bon spiritu pa benefisio di papiamento nos ta hasi e programa aki i na benefisio di edukashon. Kon mi kier kuminsá e programa? Sigur, nos sa ku un gran kantidat di miyones ta wòrdu invertí den edukashon. Si mi no ta herá, 280 miyon florin. I ora ku nos purba di igualá e kantidat di studiantenan ku ta kaba skol, kompará for di e kantidat total, nos ta mirando ku e plaka ei ta kumpra nos poko studiantenan ku ta terminá na karera. I e pregunta ta, en bèrdat nos ta nos tin ku adaptá edukashon? Esei ta e pregunta. Nos ta kuminsá sigur ku Dòkter Joyce Pereira, di awe en adelante ban kita e dòkter ei un rato. Se yama Joyce. Nos ta yama Joyce. Joyce, ya bo a skucha e voorwoord? Si. E introdukshon? Si. Mi tin ku kuida ki mi ta papia banda di Joyce ki pasobra papiamentu nos ta papia. Joyce, ki bo ta pensa di e pensamentu ei? E kantidat di plaka ku nos ta invertí den den edukashon i kiko ta e resultado final den studiantenan ku ta kaba na skol? Promé ku tur kos, masha danki sí pa e invitashon pa ta den e programa djawe. Semper na òrde, Joyce. Pasobra e programa ta un programa hopi bon mirá, hopi bon komentá tambe. Anto esei ta hasi nos orguyoso di por ta akinan ora aki. Sí, enseñansa ta un aspekto di nos komunidat ku en bèrdat manera semper ta eksigí hopi, hopi, hopi invershon, hopi plaka, ta kostoso. Pasobra en realidat enseñansa ta e base di henter bo komunidat. Anto si e resultado di e enseñansa no ta bon, bo a pèrdè masha hopi mes, manera Rafael a bisa i manera minister a bisa tambe. Pero no ta algu djawor aki, no. Di kuminsamentu di nos e tipo di enseñansa ku nos tin aki tin problema den enseñansa. Nos tin testimonio di hende fo'i diesocho piko kaba ku ta bisa ku e tipo di enseñansa ku nos tin aki no por no ta bon. Ba ekspres'é den programanan Den diferente programa, den diferente programa, mi ta referí na e programanan ei. Pasobra e e fayo kardinal di nos programa ta, di nos enseñansa ta, ku nos enseñansa ta un enseñansa ajeno. Un enseñansa ku no ta diseñá pa nos pueblo, pa nos muchanan. Pero un un enseñansa pikí fo'i Hulanda poní aki. Anto anto bo sa di antemano si bo kopia un kos anto pon'é den un un ambiente kaminda e no por floresé, ta plaka pèrdí, ta enseñan, ta esfuerso pèrdí, energia pèrdí, tur esei i talento pèrdí. Pasobra asta den historia nos por ripará ku. Tin un chèns ku ta por pa malu nan a hasié tambe, no? Pone enseñansa sika nos akinan den un idioma ku e muchanan no ta komprondé. Ta pa e mucha faya, ta pa por bisa e mucha ta bobo, ta por bisa ku e pueblo ta bobo, ta pa tene e pueblo bobo. Pasobra ta den propio pais europeo sí nan tin nan tin idioma di nan di nan pueblo komo e idioma di enseñansa. Bon, pero Joyce komo kolonisador tabata e norm, tòg? Esei tabata e norm. Ku bo tin ku dividí i reina. Eksakto, esei tabata e idea. Si bo bai hasi e pueblo inteligente, bo dianan komo kolonisador ta kontá. Manera tin, tin por ehèmpel awor aki ta sali masha hopi dokumento di Indonesia, no? Korekto. Kon E kolonialismo ei tabata masha pisá mes i en bèrdat nan ta bisa sin niun bèrgwensa, tabata skibí den diferente dokumento ki ki dou pa e pueblo no bira muchu sabí, wak pa e pueblo keda bobo. I den nos kaso nan ta ta usa e mesun strategia. Awor, ya, e tempunan ei tabatin enseñansa, enseñansa ku un, bo por bisa, komishon, gobernashon kolonial riba dje ku ta ta perkurá pa e keda mas tantu posibel hulandes. E muchanan frakasá, sòri, ta nan nan problema, nan ta bai sigui studia tòg. Poko poko kos a kambia sí, pueblo na pueblo a bira un tiki mas konsiente, perkurá pa nan yunan sigui skol bon, eksigí un tiki mas, pero e sistema no a kambia. No, bo ta ripará ku te dia djawe si bo wak e sifranan di drop out, muchanan ku ta kai afó òf bo por bisa asta ku e enseñansa ta pusha afó, ta masha grandi mes. Rafael a menshoná awor ei e grado di profeshonalismo di nos pueblo trahadó ta masha abou, 70% di nos pueblo ta kai den e kategoria di suèldo mínimo. Pasobra nan no por a sigui niun enseñansa mas profeshonal medio òf halto òf universitario. Ora bo wak rònt bo no ta ripará esei, pero e sifranan di senso ta mustra esei. Otro kos ku e sifranan di ku bo no ta ripará i ku e asta e sifranan di senso no ta mustra ta ku hopi di nos muchanan, hopi di nos hendenan pa generashon largu ta sali masha frustrá for di e enseñansa ei. Kere ku nan ta bobo. Drenta komo mucha spierto, sali komo hende frustrá ku ta kere ke ta bobo. Pasobra kuantu kos el a komprondé. I enseñansa, e kos primordial den enseñansa ta komprenshon. I e mihó komprenshon bo tin den bo propio idioma. No, anto mi mester bisa tambe, kisas nos por bin mas auró riba dje, ta pa hopi dékada nos ta studiando e kos aki, pero kada biaha bo ta bai un paso chikito dilanti, e paso chikito dilanti. Dikon? Pasobra ta un, nos tin ku bringa kontra un Bo por yam'é indoktrinashon di kasi 200 aña, 200 siglo. Ku ta un forsa, ku ta un forsa kaba riba su mes. Sí, ta kuantu generashon di hende esei ta? Un 20, 20, kasi 30 generashon ku ta pasa e idea over, ah, bo idioma ta sirbi, bo idioma, nos idioma ta sirbi. Mi ta bobo, osea mihó mi bai traha, mihó e yu muhé aki, no, no laga e bai skol, mihó e kuminsá traha fecha awor, pasobra awor e por haña trabou. Sort di kos asina pa te dia djawe ta konta den hopi famia. Loke mi ke bisa tambe ta ku banda di loke e hendenan mes a eksperensiá, bo ta haña ku despues di guera, Segundo Guera Mundial, UNESCO a hunga un papel masha importante den konsientisashon, na promé lugá di e maestronan, di maestro. Pasobra a sali un dokumento na 1954, mi no ta herá, tokante e balor di idioma materno den edukashon, den enseñansa en realidat, no. Masha importante, anto esei a habri wowo di hopi hende. Anto seka nos aki, ku a haña nos outonomia na 54, anto e outonomia pa enseñansa tabata ke men ku nos mes a bira doño di nos enseñansa, nos por a disidí, e islanan aki mes por a disidí tokante nan enseñansa. Por fin, poko poko e ora ei bo ta haña ku hende a kuminsá bai studia, bin ku idea nobo, oke, bai studia na Hulanda, esei ta e úniko lugá, pero a bin ku idea nobo. No? Bo sa, Joyce, mi, mi ke djis, mi, mi no ke perde e komentario ku mi ta bai hasi bo awo, i mi sa tin hopi televidentes kisas por ta di akuerdo ku mi i algun no ta bai gusta. Pero e pregunta ta esaki, bo ta papiando realmente di un energia, un forsa ku tin praktikamente dos siglo bisando bo ku bo no ta sirbi. Eksakto. Bisando bo ku bo no ta sirbi. I abo komo yu di tera ora bo bai Hulanda i real bo ta adoptá e sistema hulandes i bo ta bula e trankera pa bo wak for di e banda ei na bo mesun kultura. Esei ta korekto? Ta korekto, pero den e kaso aki laga mi pint'é un tiki diferente. Hopi biaha Pasobra nos. UNESCO a bin hasi e awakening El a den kuminsá. edukadornan ku Sí. tambe ta sernan kolonisá. Eksakto. E tempu ei, sí, ta bèrdat. P'esei ta dura hopi tambe asina Pa bo promé wèrk ku ei. nos promé ku nos yega na un inovashon realmente Sí, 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 sí. ku ta traha realmente bon pa nos muchanan. A bini, laga bisa, un un nan a yam'é inovashon, e Mammoetwet na diesnuebe 68, 69, ku tabata niun inovashon, tabata djis un restrukturashon di e skol sekundario. En bes di mulo ku HBS, a bin mavo, havo, vwo. Nada un kambia, kontenido a keda meskos, mesun e e e e sistema hulandes, papiamento prohibí tur kaminda. Mi ta kòrda ku e tempunan ei sí, den e añanan ei, añanan 60, poko poko nos hendenan Esun hopi hopi di nan a bay studia afó anto a mira idea diferente. Tabata un periodo, sí, mi mes papá i pa mi mes tambe, ku den Europa, na Hulanda, otro stem tabata lanta. A lanta e, bo por bisa asta e ideanan iskierdista ku ta mas pro pueblo. Exacto. Anto esey a Mas habri social, sí. mas social. Anto esey a habri mente di hopi di nos. Anto ora mi mi por conta si un un experiencia di mi mes, pasobra ora mi a bay studia na Hulanda mi mester a core stage na Hulanda y mi a bay traha tambe den enseñansa Hulandes, den na Hulanda. Mi por a compare cu mi stage na Aruba. Un diferencia hopi grandi, no? Aki nos ta ta prohibi di papia papiamento, dus tur cos bo ta prepara pa duna bo les na Hulandes. Mi ta cora scol basico. Cora un derde klas. Muchanan cu wowo grandi ta wak, mi no ta comprende nada, ami ta wak e mentor patras, puntra ki mi haci, mi tin gana di switch over pa papiamento, no ta no ta permiti. Pasobra bo ta haña un onvoldoende pa bo les. Sí, wow. Ok. Na Hulanda Ma bay traha ayanan. Muchanan ta combersa cu bo, mucha ta haci pregunta, mucha ta cu dede den laira henter ora, ke comunica, despues di les nan ta bin seca bo, combersa, algo cu nunca no a sucede aki na Aruba. Mi ta ripara e diferencia, kico e diferencia ta e mucha na Hulanda ta haña les den su propio idioma, cu el a desaroya masha hopi aña na cas caba y den su comunidad, e ta bin ke skol, skol ta sigui bay bay cune, ta sigui desaroy'e. Aki no, aki nan ta kibra desaroyo dje mucha den su propio idioma anto bin cune cu un idioma cu e no e no ta domina. Anto ta asina no, hendenan no ta kere. Ta asina cu den nos enseñansa nan a simplifica siñamentu, a simplifiká dunamentu di lès, a simplifiká kontenido di e lès, a Pa por simplifiká. akomodá e Sí. forma, e e e e kultura ei ku nan kier. Eksakto. Por ehèmpel, Wow. e mucha ta siña hulandes, no? Pa bo siña un idioma stranhero, ta totalmente un otro didáktika bo mester usa pa e mucha, bo tin ku sali for di e idioma materno dje mucha, Caminda el a descubri un, el a desaroya, mi ke men, un 3000, 4000 palabra ke ta usa activo y mas, un par di mil mas ke, ke, ke sa si, e ta comprende ora un hende grandi papia cune, over dje cosnan ey, pero e mes no ta usa nan pasobra no ta den su mundo. Pero anyhow, e tin un, un, un equipahe masha grandi ke ta drenta scol cune. Claro. E no por usa e equipahe ey na scol. No, sorry. No, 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 no. Awor ki ta hulandes so, hulandes so i nan bo ta amputá e mucha su celebro. Ta como si bo ta tuma e mucha, bo ta bira su enkel, bon bira, Anto bis'é anto bis'é cana. cu dal bai bo cana Sí, bo. exacto. Esei ta e caminda bo tin pa cana. Otro cos, otro ehempel, Vamos. e ta haña rekenen, matematica, aritmetica den klas un. Esei ta idioma, pero un forma abstracto di idioma. Anto pa colmo un forma abstracto di idioma hulandes ke no ke no a yega na dje ainda. Anto einan mi ke bini ku e skol multilingual, pasobra nos a hasi estudio basta amplio, profundo di e situashon. Anto nos a yega un sierto momento pa hasi e storia kòrtiku pa mi no keda na palabra so, nos a yega na e modelo di skol multilingual. Anto ki kon nos kiko nos ke men ku multilingual? E ta un skol pa nos hendenan, basá riba e idioma materno di mayoria dje muchanan ku ta papiamento. Anto banda di esei, komo ku nos tin hopi idioma den nos komunidat i tres idioma ku ta basta krusial den bida komunitario kinan, ku ta hulandes, ingles i spañó, nan ta haña e tres materianan ei, tres idiomanan ei for di skol preparatorio den un forma lúdiko di wega, kantika, etcetera, etcetera. Ami ta kere hasta yunan di imigrante ku no ta dominá. Paso un mucha e papiamento e ta pick up den un par den un par di siman. Papiamento pa e mucha di pa yu di migrante ta e di dos idioma no? Paso esei e ta siña den su komunidat no? Anto a lo largo asta mi tin den mi investigashon mayor ku ta bisa mi pero ami ta latino pero mi yu ta bisa mi ku papiamento e ta dominá mihó. Papiamento komo ku e ta papiamento den e komunidat aki e papiamento ta bira e idioma mas fuerte di e mucha ei, mas fuerte ku e spañó mes. Pero e no mester kere ku e no ta haña spañó, e mucha ta haña su spañó. Anto si e maestro ta bon prepará. Mi ta interumpi bo Joyce, en berdad bo a tuma henter e primer parti di e programa, pero amo a sinta entretenidamente ta scucha bo. Nos tin djes secondo, televidentes, bo programa Al Caso. Mi no sa si bo ta meskos ku mi, pero realmente mi no ke pa e stop, pa nos siña, nos wòrdu eduká realmente ariba nos idioma. Mi tin, mi ke akorda bo ku Joyce, Dòkter Joyce Pereira, sigur ta un baluarte pa loke ta edukashon i idioma papiamentu. Pon, laga nos pone esei bon den nos mente komo un bèrdat. I nos por semper duna e lugá korekto na nos baluartenan. Esei mas ora nos ta bai atroba leu. Mi por haya un alternator. The best parts no matter what at JR Auto Center. Kada bes bo kumpra un bateria serka nos, nos ta hasi un kontrol gratis di bo alternator i sistema eléktriko pa asina sigurá bo ku e bateria no lo fayá bo promé ku tempu. Mi nòmber ta Franklin Romero i mi ta orguyoso di ofresé bo un bateria probá i komprobá pa mas ku dies aña aki na Aruba. Pa bo sa e diferensia entre un bon shock absorber i unu ku ya a gasta, esaki ta informashon fundamental pa mantené bo outo den bon kondishon. Ora e shock absorber di bo outo gasta, ta hopi difísil pa mantené e rim i e tayer den e posishon korekto i safe. E demostrashon siguiente ta mustra un outo korí na kuarenta kilometer pa ora pasando riba un opstákulo di apenas dies milimeter. Mesora e wiel di bo outo ta bai for di kontrol i di e forma aki limitando bo na kore i brek bo outo den un forma safe. Kòrda semper pa chèk regularmente shòksnan di bo outo buskando lik di azeta òf sushi akumulá ariba nan ku lo indiká ta ora pa kambia bo shòksnan. JR Auto Center ta ofresé shock absorber di e markanan KYB i Power di alta kalidat pa tur marka di outo na preisnan hopi solidario. Nos ta sigui pues ku e tema interesante di loke ta edukashon i nos a haña un parti históriko di Joyce mustrando en bèrdat kon handicap nos forma di eduká nos yunan di tera tabata. I el a wòrdu diseñá pa ta asina. Nos tin ku komprondé nos ta un kolonia i nos tabata kolonisá òf Kisas ainda no sta, probablemente. Esei ta e tema na moda den e temponan aki. Nos ta bai ku Dòkter Anders Merlin, Merlin, Merlin Williams, Merlin? Korekto, si. Anto bo ta un investigador di idioma. Bo ta dosente tambe, Merlin. Ariba e programa ku nos a hasi ku Dòkter Rudy Lampe ariba e kambionan, mi ta sigur ku e tabata un tema di hopi interes pa bo. Pero mi sa tambe ku bo tin sigur un un pensamentu diferente pa loke ta e skol multilingual i mi ke haña tambe bo opservashon di e tema ku nos ta tratando awe. Ok, masha danki pa e invitashon. Pa mi Semper ta un na honor. orde, Marlene. Si. Pa mi ta un honor pa por tei i kompartí investigashonnan ku nos a hasi, investigashonnan ku tin Hopi balor pa enseñansa na Aruba. So hopi biaha ta hasi investigashon, otronan ta hasi investigashon, bin serka nos, bai bek ku e datonan i no ta tur ora esakinan ta investigashon ku ta benefisiá nos mes. Anto ta asina ku na Aruba tambe nos tin investigadó i nos a sinta ku dòkter Joyce Pereira por ehèmpel ku a hasi investigashon masha grandi riba tereno di papiamentu i enseñansa na Aruba. Anto loke ami ke trese padilanti ta un mensahe hopi positivo. Mi mensahe ta ku na Aruba nos tin, laga nos yam'é rikesanan ku nos no ta konsiente di nan. Ok, un di nan, esun di mas grandi ku ta hopi serka na mi kurason, ta papiamentu. So papiamentu ta karga nos identidat, ta karga nos kultura, ta karga e forma kon nos ta komuniká den ámbito soshal pero tambe den ámbito profeshonal. Dus tur hende na Aruba pa nan por sobrebibí dia den bida diario mester di papiamentu. Anto algu ku no ta trese padilanti hopi pero ami ta trese padilanti komo base komo ku mi tin base di investigashon pa pa para tras di dje ta ku papiamentu riba su mes ta integrá, ta inkluí, ya, na tur nivel. Pa kuminsá, morfológikamente, gramatikalmente, strukturalmente, sintáktikamente, na tur nivel di idioma, di idioma mes, papiamentu ta brasa. Ta brasa spañó, e ta brasa hulandes, ta brasa ingles. Anto e manera kon papiamentu ta brasa tur idioma i ta ta e ta bira un mediadó entre e idiomanan i ta un e ta un simia tremendo pa por usa komo meta pa siñamentu. E ta e mihó simia ku nos por usa pa siñamentu, simpelmente p'e echo ku e ta karga kultura, e ta karga herensia históriko, e ta karga flora, fauna, e ta karga identidat, e ta karga emoshon, e ta karga literatura, e ta brasa forma kon nos ta interaktuá ku otro na nivel soshal. No, no ta algo nobo ku na Aruba nos ta den un krisis soshal. Ok, ora ku mi papia di enseñansa, mi focus ta idioma, pero nos sa ku idioma no ta tur kos. Dus mi no kier pretende ku, ah, nos ta bai kambia idioma, anto outomatikamente tur problema ta solushoná. Mi mensahe ta ku tin hopi kos ku bo no por kambia den enseñansa pa nos por, pa mehorá. Pero si tin un kos ku bo por kambia, Si tin un kos ku bo por kambia, Rafael, esei ta idioma. Anto esei ta algu ku ya nos tin añasnan kaba ta traha riba dje. Hopi inovashon a bin padilanti, investigashonnan a hiba na kambionan struktural i esei ta por ehèmpel proyekto Skol Multilingual. No ta un kos ku un hende a disidí laga nos hasi esaki, no, esaki ta algu di añasnan di investigashon lokal i internashonal ku a hiba na e proyekto. Kiko e proyekto ta enserá? Pero sin ehekutá, Marilyn. Wèl. Oke, nos tin hopi aña ta karisiá e idea. Pasobra un kambio E real. no ta wòrdu permití. Un kambio real, Rafael, bo no por pasa di un dia pa otro. Anto esei ta hopi difísil tin biaha pa komprondé. Esaki ta ègt un kambio na nivel. macro y e ta un cambio cu no ta encera solamente cumpra un par di buki y cla. E ta un cambio cu tin consecuencia grandi pa, por ehempel, profesionalisacion di maestro, tin consecuencia grandi pa henter e structura di enseñansa, kico ta e meta di enseñansa, con ta evalua di enseñansa, con ta ofrece materia en general, no solamente idioma. Anto, tin asina tanto consecuencia pa diferente actor, cu ta un cambio cu nos ta yama na escala grandi. Ora cu PRIEP bin, nos ta yama esaki idioma, inovacion di idioma, ta un inovacion na escala grandi. Anto, p'esey, esaki ta tuma su tempo. Anto, e bon noticia cu mi tin awe, ta cu el a tuma su tempo, a scohe strategicamente, ingeniosamente, pa no yega y cambia henter e sistema di un dia pa otro, pasobra a respeta y a comprende cu e cambio ta tuma tempo. Pues a scohe pa haci den forma piloto. Anto, asina por, no pa prueba cu ta traha, paso esey ya investigacion internacional y local a demostra caba cu e miho forma pa ofrece enseñansa ta pa medio di idioma materno, un idioma accesibel, e alumno tin acceso na dje, pasobra e ta yuda pa cuminsa e comunicacion entre e maestro cu e alumno. Con por tin enseñansa si bo no ta comprende e juffrouw of meneer para dilanti klas? Esey ta un base simpel. E otro ta un mucha mester siña for di loke e sa, bay pa loke e no sa. Anto, nos ta haciendo lo contrario di sistema cu nos conoce, cu ta un sistema, scucha esaki bon, e sistema cu nos tin actualmente na Aruba, den scol, menos e multilingual, ta un sistema monolingual basa riba idioma stranhero. Mm Scucha bon, un sistema monolingual, pues un idioma ta conta, y e idioma aki ta un idioma stranhero. No e idioma cu mucha conoce, sino un idioma cu casi no ta scucha. Anto, nos ta pretende cu e enseñansa aki mester hiba na e miho e desaroyo y exito cu nos kier pa tur nos yiunan. Shonan, e no ta traha, el a demostra cu no ta traha pa 200 aña. Anto, e bon noticia ta cu a bin cu un plan, un proyecto cu a ehecuta den scol, dos scol piloto, cu a cana full su trayecto, cu a midi na caminda y cu a demostra resultado sumamente positivo. Anto, e punto di salida principal di e sistema aki ta cu ta un sistema multilingual basa riba idioma materno, ok? Y no ta algo cu nos a inventa aki na Aruba, ta algo cu internacionalmente UNESCO ta para pe, internacionalmente, bo bay online, bo por Google MTB MLE, Mother Tongue Based Multilingual Education, ta algo cu nos na Aruba a trek, a implementa, nos a traha riba tur e condicionnan cu mester ta na luga, esta profesionalisacion di maestro, percura pa e comunidad ta carga esaki, sa cu na nivel di alumno e muchanan ta desaroya y optimalisa nan potencial. Anto, na final, ora cu nos evalua si realmente e muchanan aki ta desaroya nan capacidad na un manera optimal y nos compara cu e sistema caminda nan tin e enseñansa monolingual basa riba idioma stranhero, nos por mira cu realmente nos muchanan den e sistema actual no ta sacando nan potencial. Y esey ta un lastima hopi grandi. Pues e cambio, Marilyn, e cambio cu gobierno kier ehecuta, ta den mesun pensamento cu bo tin. Well, nos por bisa cu nos por bisa wel cu nos haya un guia, nos haya un iniciativa ministerial cu kier trece cambio. Absolutamente. Kisas den su idea e por tin fout aki aya, como manera tur cos, bo tin cu loke nan ta bisa na ingles, bo tin cu saca bugs nan afo. Te ora bo ta yega ariba e nivel cu bo kier. E forma con bo ta expresando e mi ta mira cu bo tin hopi tempo di materia, pero en berdad, nos mester spera tanto tempo asina, y nan mi kisas mi ta cuestiona un tiki. Pasobra si nos papiamento ta perdiendo balor. Joyce, Sa? Papiamento ta perdiendo balor, No. serka hubentut, No, no serka si. mucha chikito nan, si bo skucha nan papia ingles, nan ta papia. Si, anto esei mi ta I e kulpa. mama, e mayornan ta apoyá tambe. Si, mi ta kulpa e sistema di enseñansa tradishonal. Paso esei a siña e mucha di for di su antepasadonan ku su idioma no ta sirbi. Entonces p'e ta interesante pa papia un Otro pero idioma. Tin tambe, anto esei nos no a, mi ta kere nos komunidatnan no a ripará esaki na tempu, for di añanan 70 Merka a kuminsá ku plama su kultura i su idioma rònt mundu grátis via televishon. Via, ba I bisa den un programa na manera hopi kla, Entre Joyce. otro, mi ta kòrda ta tin un artíkulo ku un hende di nos a skibi tokante Sesame Street, kon peligroso esei ta na ingles, pasobra muchanan ta, anto i nan e kos a kuminsá ku el a plama, mucha ta mas dilanti televishon, dilanti un pantaya, anto e mas ku e tin komunikashon ku su mayornan, anto esei e ta apsorbá i esei e ta siña. Pero nos I tin ku Merka tene ta merkadié den tur e medionan. M'a haña un lei un bia un di un policy paper di segun mi ta 97 den kua esei ta deskribí tambe komo un maneho pa konkistá mundu. Pero nos mester tene kidou si ora nos bisa ku nos muchanan ta papia un mihó ingles etcetera pasobra esei no ta e ingles ku laga bisa skol no bai dun'é éxito na skol tampoko. Tampoko, No, si. ora nos bisa ku si, ta mihó skol bai na ingles. A ménos ku multilingual duna e opshon pa bai den ingles tambe. Bon, multilingual, Kual ta e hecho? laga, laga Merlene sigui ku e parti multilingual ei. Si, mi kier, mi ta ripará ku ta interpretá e skol multilingual basá riba idioma materno un tiki robes, sigur si mi a skucha manera ku mi a skucha den e último programa. E skol multilingual ta para pa e esaki. E integrashon, e forsa di por hasi uso di tur e idiomanan ei. I esaki ta e potenshal di nos komunidat. Mi tin sufisiente dato pa por supstansiá esaki. Na Aruba nos tin un forsa i esei ta e rikesa ku mi ta papia di dje ku nos no sa di dje. Papiamento i multilingualismo, e kombinashon aki ta nos forsa. E ta yuda nos na tur nivel i nos no ta konsiente di dje. Pero pa nos sobrebibí nos no ta sobrebibí solamente pasobra nos por papia bon ingles. Al kontrario, bin biba kinan anto bo papia ingles so ta bai tin un kaminda ku bo no por bai, bo no por, bo no ta survive. I nos tin e den nos pueblo. Nos hendenan. Parti pariba di Aruba ta papia papiadó di ingles. Ah, wak durata No, asina. esei tampoko no ta klòp. Esei ta un ingles. Ma lanta na San Nicolas. Si, si, no, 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 pero e ta un ingles karibense ku tin Ku ta un idioma krioyo, anto ku tin tur e elementonan ku papiamentu tambe, ma nem a kaba di bisa ku e ta integrá, e ta brasa tur e idiomanan aki hunto i e ta krea algu krioyo, algu úniko ku ta hasi nos, duna nos nos identidat, nos forsa i nos rason di ta. Esei ta loke ingles karibense tambe tin pa e komunidat na San Nicolas. Anto ora ku nos papia di ban usa ingles den skol komo e idioma base, komo e idioma fundeshi, pasobra tur mucha gust'é tòg, nos ta pèrdí, nos ta lubidá, nos tin tin un peliger masha grandi ei, ku nos tin pèrdè e identidat Bo ta kambi'é. multikultural, multilingual ei, pasobra ingles ta e kultura ku e ta karga, mi no tin nada kontra niun idioma i nada kontra niun, sigur no kontra ingles, Pero e kultura ku e ta karga no ta un kultura multilingual, no ta un kultura multikultural. E ta ekskluí, ya. Ora bo ta papia ingles, mi ta mira dor di mi opservashonnan komo investigadó, un grupo di mucha ku ta papia ingles nan ta klik ku otro. Esnan ku no por papia ingles ta fo. Claro. Esei ta na tur nivel, ta kuminsá di mucha di kuater aña, ku e ta wak Sesame Street òf e ta wak un programa na kas, e ta papia ingles, mayornan ta stimulá esaki, ta Esei ta masha preshon, orguyoso. Esei ta preshon awor. Masha orguyoso, ai wak kon mi yu ta papia ingles, pero nunka e ta tende, ei wak kon bon mi yu ta papia papiamentu. Nunka bo ta tende Bo esei. sa Merlene, mi a skucha un programa na papiamentu tresí padilanti dor di hóbennan. Tur e famnan ku a sona den ta famnan lokal. Tabata tin un di e presentadó ku ta ingles so e ta papia. E no ta papia papiamentu niun ora. E otronan ta duna bo 35, 40% na papiamentu i e resto nan ta duna bo na ingles den palabranan ku ta eksistí den ingles ku tin. ku ta duna un splikashon mas amplio di loke nan ke ekspresá. Sí. Pero. E dato ta demostrá ku bèrdat na Aruba ingles ta hopi popular bou di mucha i bou di hóben. Sí. Esei E nos no futuro. ta deskartá. Sí. Pero, uno, nos no mester generalisá. Esei ta number un, pasobra tin un grupo ku ta kai afó i ku ta ekskluí. Tin aspekto soshal ekonómiko ku ta hunga un ròl. Esaki ta investigashon ku mester tuma lugá ainda. Nos no tin e datonan, pero bo ta mira Bo ta ku bisando, tin. Marlene, ku sosialmente tin grupo di muchanan ku ta full papiamentu. No Esei bo ta solamente bisando. full papiamentu. Nan por papia papiamentu, nan por sobrebibí ku un tiki spañó, nan por asta bai ku un tiki hulandes pasobra nan ta Pero bai loke skol, nan ta papia pero ta mas papiamentu. entre nan Esei ta e nan ta pregunta. komuniká na Ah, ah, papiamentu. ok. Miéntras ku tin un grupo ku ta skohe pa eksklusivamente papia ingles. I si bo no ta papia ingles solamente ku mi, bo no ta forma parti di mi grupo. Ok, i no ta hasi, no ta algo intenshonal, pero esei ta e efekto ku e ingles tin, pasobra e ta popular i e bo ke imitá, bo ta hóben, anto sierto momento I bo esei ta ta mira. parti di e estudionan ku bo sta hasiendo, Maria? Nos ta hasi estudio riba Tremendo, esaki, tremendo. anto esaki ta, pa mi bin bèk riba e punto ku. Mi ta interumpí bo, Sí. pa bo ta bai bin bèk den di tres Ah, no parti se pa kai bo kaba. sigui eduká nos ku tur e investigashon aki ku bo ta hasiendo. Televidentes, mi ta kere ta hopi interesante den ki forma nos poblashon ta konsistí rònt di loke ta idioma i papiamentu i kon importante e aspekto multilingual ku nos tin pa nos futuro. Esei mas nos ta bèk, no bai leu. Papa. Mami. Papa. Mami. Tire, tire, tire na JR Auto Center cu e miho prijsnan na Aruba. Passenger tires, low profile tires, truck tires y mas. Na JR Auto Center. Swanson ta e importador mas grandi di productonan natural na Merca. E ta importa pa 90% pa tur e marcanan cu bo ta haya na Merca. Awe nos tin nos mesun marca Swanson na Aruba. Swanson ta garantisa bo e productonan di calidad caminda mi bo bisa bo una bes bo probele bo ta ripara e diferencia cu otro marcanan. Nos ta ofrece bo den Swanson e coconut oil cu ta specialmente pa hende cu ta lubida hopi. Tambe pa e hendenan mas di edat 60 bai ariba, nos tin nan e PQQ i Ubiquinol, ku ta un produkto ku mi ta garantisá bo ku bo ta bin bèk manera ku bo tabata un par di aña pasá. Akinan mi tin tres produkto di Swanson, kaminda ku hendenan ku tin bida drùk, bo tin hopi tenshon, hopi strès, mi ta ofresé bo tres produktonan aki, te Ashawanda, B-Complex i Saint John Church. Usa Swanson y lo bo ripara e diferencia cu otro. Si bo auto ta fuera di alignment, e por sufriendo di desgastenan innecesario. Bo auto ta trek un banda of otro, esey ke men ke tire ta gastando desigual y probablemente ta subiendo e consumo di gasolina. Haciendo servicio di alignment cerca nos ta proteha bo tirenan. I alabes lo pone bo sinti mas sigur riba kaminda. Un di ekspertonan lo evaluá bo steering i suspension i hasi e ahustenan nesesario pa tresele bèk na su estado original. Alignment tin hopi, pero e profeshonalnan ku mas di 20 aña di eksperensia ta aki na JR Auto Center. Ora ku ántes papelnan di koper tabata ser kambiá kada 5000 kilometer ku kada service. Awe High Performance ta hasi ku e motornan bira hopi mas eksigente riba su plugnan. Platinum, ku tin un durashon di bida di 96,000 kilometer. Nos tin tambe e dòbel Platinum ku tin un durashon di 150,000 kilometer. Siguiendo pa e V-Power, ku tin mas par ku e motornan street legal. I nos tin e dos nakinanan ku ta iridium i laser iridium ku ta seis biaha mas fuerte ku dòbel platinum. Spar gasolin i tempo i alabes protehá bo motornan ku high performance spark plug. Ban komprendé algo bon, ora ku. 30 tune-up bo mester a kumpra 120 sparplug di koper. Awendia ku solo 4 sparplug iridium e ta wanta bo te ku 150 mil kilometer. Available na JR Auto Center. Nos a sigui trata e tema interesante di loke ta papiamento of den e caso aki bo idioma materno y e capacidad cu e bo idioma materno tin pa habri e portanan di exito pa bo den futuro. Nos ta wak cu Dòkter Anders Marilyn Williams a haci un estudio profundo di loke ta e investigacion rond di idioma y tin por ehempel y e ta bay comparti datonan di loke tabata e progreso di estudio di e hobennan, kabando un skol, kua tabata e preferensianan ku a sigui, tambe e loke ta e resultado di loke ta skol multilingual i kiko ta e resultadonan di e efekto di a por implementá mi ta kere e pilotnan i tambe finalmente kua ta e efekto sosial, emoshonal Ora bo ta lanta un mucha den un sistema di edukashon ku e no ta haña su mes i ta krea sigur un peso den e trayektoria di estudio di e hoben. Pero nos a laga dòkter Dòkter Anders Marilyn Williams splika nos mas ariba e tema. Masha danki. Si, tin tres diferente estudio ku mi lo kier kompartí. E promé ta e estudio ku a kompará skolnan E resultado na final di e skolnan multilingual ku e e skolnan ban bisa tradishonal, laga nos yama nan tradishonal awo. E realidat ta ku e diferensia mas grandi ta ku e idioma materno den e skol multilingual ta papiamento i e idioma materno den e skolnan tradishonal òf mi ta bisa robes, e idioma di instrukshon, esei ta e palabra korekto, e idioma di instrukshon pues e idioma ku e maestro ta papia ku e mucha, e idioma ku tur e tèstnan ta wòrdu tumá, e idioma ku tur e bukinan ta den dje, Idioma ku nan mester lesa den dje, buki idioma ku nan mester rek den dje. Tur esakinan nos ta yama idioma di instrukshon. Wèl, den e skol multilingual, papiamentu ta e tabata idioma di instrukshon den e promé kuater añanan di skol básiko, anto den skolnan tradishonal hulandes manera nos konos'el te awendia. Ora a kompará na final di e programa, na final di klas kuater pues, pasobra den klas sinku ku seis den e sistema di Proyekto Skol Multilingual e hulandes ta bira idioma di instrukshon. Pero p'esei nos a hasi e investigashon aki na final di klas kuater, bo ta nos a hasiel dor di duna e alumnonan diferente teksto na e tur dos idioma, anto nan nos a midi kuater aspekto, kuater aspekto. Kon bon nan por komprondé un teksto skirbí? Kon bon nan por komprondé un teksto ku nan ta skucha, dus kon un por ehèmpel un teksto ku nan ta skucha ouditivo? Kon bon nan por splika algu den nan propio palabra? I kon bon nan por hasi pregunta? Esei ta e kuater aspektonan ku a midi ku nos ku nos ta konsiderá kuater manera pa midi e efektividat di por usa idioma di instrukshon. Pues a hasi esaki na tur dos tur dos idioma, papiamentu i hulandes, pa tur dos grupo. Na final a sali afó ku e grupo di proyekto Skol Multilingual a demostrá su abilidat di komprondé un teksto, splika den propio palabra e kuater puntonan ku a menshoná, signifikantemente mihó ku e grupo den e skolnan tradishonal. Ok? E di dos resultado Pues ta. ke el a haña su mes. Sí, ku E e mucha. hóben a haña su mes. E mucha por a saka su potenshal. Sí. I e por a Por ehèmpel, demostrá bo sa esaki. djis pa mi agregá un parti chikito na loke bo ta splika, mi a yega mira muchanan ku ta kuminsá skol básiko ku a bini di afó, ku ta ku sa ku a wòrdu lantá na spañó bijvoorbeeld, Sí. i kompará na papiamentu. Ora ku e mucha na papiamentu ta ku aap, oog, neus, ya e mucha ta riba e ta vermenigvuldig kaba. Ya, Anto bo e ta por mirando esa ku ya frase e tin ya ta tin mas partinan adelantá. ku el a adelantá. Esaki ta e aspektonan ku bo ta referí na dje. Mi kier kier djis dun'é komo ehèmpel. Ehèmpel, si. E echo ta ku bèrdat si bo kompará pasobra tur dos muchanan ki ta na mesun edat, nan ta den mesun klas, klas mi ke men un ta skol tradishonal, pero ora ku nan mester por splika algu den nan propio palabra, esunnan ku a sigui skol multilingual por a ta hopi mas efisiente den hasi esaki, den e kaso aki na papiamentu, i esunnan na hulandes tabata no ta por hasi e mesun kos. E di dos resultado tabata ku den tur dos den tur dos programa e muchanan, e alumnonan por a demostrá e abilidatnan aki mihó na papiamentu ku na hulandes. Esei ke men ku sin ku e muchanan den e skol tradishonal a yegi haña papiamentu na skol, tòg nan tabata mas ábil den usa papiamentu den skol ku hulandes. Kompará ku, dus ku, anto si bo bai kompará nan ku otro, tòg e skol multilingual, e muchanan den skol multilingual tabata hopi mas ábil den usa papiamentu ku esunnan ku no ta haña papiamentu na skol. Anto di tres resultado ta ku si bo bai kompará nan nivel, nan abilidat di usa hulandes komo idioma di instrukshon, no tabatin un diferensia signifikante. Kiko esei ke men ku aunke e skol tradishonal ta haña hulandes for di kuminsamentu pa e por splika, hasi pregunta ku tur eseinan, tòg esunnan aki ku ta haña hulandes masha tiki ora kompará ku esakinan tabata mesun ábil pa por hasi. Dus no tin un balor agregá pa mantené un sistema di enseñansa monolingual basá riba idioma stranhero, tanten ku nos manera miéntras ku nos sa ku e no tin niun balor agregá pa siñamentu di e mucha, no ta saka su potenshal. Esaki ta ta un resultado palpabel pa mustra ku tin hopi benefisio pa por implementá un skol multilingual basá riba idioma materno i no tin niun benefisio pa mantené un skol monolingual basá riba idioma stranhero. E di dos investigashon ku mi kier a kompartí ta e investigashon ku ta ku ta mira na unda e muchanan na final di un skol multilingual kua ta e diferente nivel di enseñansa ku nan a bai i kon e porsentahe aki ta kompará ku skolnan un aberahe anto di tur e skolnan na Aruba. Anto bo ta mira ku e grupo ku ta bai òf e kantidat di ku di alumno ku ta bai un EPB por ehèmpel den e skolnan multilingual si bo kompar'é ku e averahe ta hopi mas abou ya dus tin ménos mucha ta bai EPB kompará ku henter Aruba e grupo di mavo ta mas grandi i e grupo di havo tambe ta mas grandi. Pues esei bo ta mira ku na na si bo ke bai wak e resultado final i si bo ke bai midié a base di e chènsnan ku e muchanan tin na final, den un skol multilingual bo tin bo ta duna mas chèns pa progresá den enseñansa. Bo sa mi kier a puntra Joyce, mi kier a haña bo opinion rònt di e tema aki pasobra hopi biaha nos ta tende riba kaya lógikamente E hendenan di mi edat ta bisa ku skol di ofishi, tèknische school, bo tabata tin huishoudschool, realmente nan nan a kumpli ku nan tarea. I ora ku a hasi e kambio i ora ku nos ta mira unda pa agrupá asina kantidat di musha bou di e falta di kontrol di e edukadornan pa kontrolá e masa ei, yama EPB. I kuantu mal resultado esei tin. Esei ta loke ta un pensamentu. E ta fundá òf no? Tempu ku nan ta ta pensa riba EPB, ku e mester bira un skol, un komunidat di skol masha masha grandi, nos ku tabata e tempu ei aktivo den PRIEPEP a haña e idea masha straño pasobra netamente grupo di mucha ku tin un difikultat ku siñamentu di un òf otro manera, Bo no ta bai hinka nan den un skol mamut, un skol grandi asina. Pasobra einan bo ta pèrdè kontròl, e no ta funshoná. Un kos tambe ku nan a kambia ta ku nan a hasié hopi teóriko pa hopi dje muchanan ku no tabata benefisiá e muchanan ei ku ta ta preferá di traha ku nan man, por ehèmpel. Dus e balansa entre teoria i práktika einan a bruha un tiki tambe. Nan mes a ripará esei ku un sierto momento un par di aña pasá nan a kuminsá restrukturá EPB i nan ta ta papia di e skol chikito den e skol grandi. Frankamente bisa mi no sa kon e desaroyo ei a sigui, ku esei ta lo ta tin mas mihó resultado pasobra ya bo ta haña bo ku un un edifisio, un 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 tereno di un skol masha masha grandi mes, mi no sa kon nan a partié pero nan a kuminsá pensa di traha grupo mas chikito dentro di e skol grandi ei. Dus komo komo nos a haña resultadonan positivo di un skol multilingual, aki nan e resultado di e kambio pa bai na EPB na un skol mamut, mi ta kere e sifranan no ta mucho alentador. No, pero p'esei mes a base di e sifranan no alentador ei nan a kuminsá hasi kambio. Sí, nan a kuminsá hasi kambio. Ohalá, en bèrdat. Ki mas bo por agregá na bo eksposishon? E último datonan ku mi kier kompartí ku mi ta haña hopi importante pa Aruba sa ta ku no ta solamente e benefisionan di un skol multilingual basá riba idioma materno, no ta solamente riba nivel di siñamentu, no ta solamente na nivel di dominio di idioma, pero tin un aspekto sumamente importante ku ta na nivel di individuo, di un desaroyo holístiko. Muchanan ku ta kaba e skol aki, ora ku nan bai na e skolnan sekundario, einan e mesun maestronan ta indiká ku nan ta ripará ku e muchanan aki ta hopi mas, tin hopi mas konfiansa propio, ta hopi mas krítiko, ta mas ábil pa regulá nan emoshon, pa splika kon nan ta sinti, pa negoshá i kombersá tokante nan sintimentonan. Dus tin aspekto ku nos no mester deskartá i lubidá ora ku bo bai implementá un enseñansa nobo ku un otro idioma, kaminda e persona no por tei, su identidat no ta bini padilanti, unda no ta respetá ken e ta, di unda e ta bin, Tin un peliger ku muchanan tur ta bai kuminsá zweef e riba nan, na un manera di bisa, pa falta di ta hankrá den nan herensia kultural, históriko i nan identidat, ken nan ta. Muchanan aki ta demostrá esaki na diferente manera i ta tin muchanan ku ta hasi pregunta, diripiente e skolnan ta manera, pero normalmente muchanan ta pasivo. Nan ta kustumbrá ku, no, ami ta duna mi lès. O mihó no puntra mi nada. No puntra mi, sí, pero den e kaso aki. Dus loke abo ta eksponiendo, Merlin, bo ta eksponiendo realmente loke tabata e konsekuensia. Dus ora nos mira e e kantidat abou di studiantenan ku ta terminá na skol i ta sigui ku un enseñansa superior, esei ta e resultado. Dus tur e aspektonan negativo ku a bini huntu, realmente no a produsí nada. Den un kaso di un skol monolingual basá riba idioma stranhero, ku ta un algu hopi aheno, leu di e kas di e muchanan, nan no ta rekonosé nan mes den e skol. Pero den e skolnan multilingual Ta net esei ta e e idea ku bo ta rekonosé bo mes den e e. Kon bo por kon bo kon bo por kategorisá e muchanan ku a pasa den e e sistema ei i tòg tabata tin éksito? Kua tabata e ingrediente? Wèl, klaro ku siñamentu ta dependé di diferente faktor. No ta solamente idioma, manera mi a bisa di antemano kaba. Anto hopi bia nos ta mira e e ku esnan ku tin éksito i nos tin dato tambe di esei hopi biaha ta muchanan ku tin afinidat, sea nan tin por ehèmpel hulandes ta den nan nan na kas, esnan ta papia hulandes na kas, òf nan tin afinidat òf e manera pa por paga bijles na hulandes. I ku nan ta bon den e inteligensia di idioma. Tambe, idioma sa. Si. Dus i esei no ta intenshon, nos kier un enseñansa ku ta pa tur, ta sirbi tur mucha, no solamente esnan ku tin e e privilegio ei. Dus nos no ke ekskluí, pero realidat ta ku skol multilingual, multilingualismo, papiamento ta inkluí, ta integrá, ta brasa Tur loke ta identidat, e konosementu na un manera holístiko na otro ku ta duna e mucha un sensashon di por ta kontento ku ken e ta i ta tin konfiansa propio pa e sigui desaroyá su mes optimalmente den skol. Hopi hopi interesante Merlin e forma como ta expone y en berdad mi ta kere e futuro generacionnan kisas ta bay tin mas e oportunidadnan. Pues, cu cuanto decada? Sí. Joyce, cuanto Son decada? 20 nega. Sí, Sí. basta. Ta hopi. Bueno, nos tin dos minuut y mei ainda. Ki, cual, ki aspecto, Joyce, bo ta kere cu Sí, loke mi ke trece nos tin cu dilanti pasa ta riba dje? wak cuanto informacion tin. Correcto. Pero pueblo no tin e informacion ey. Exacto. Ta importante den tur innovacion cu bo ke haci cu tin un parti Kuminsá e atenshon. Anto esei ta e parti di konsientisashon di pueblo. Konsientisashon pa haña e pueblo tras di bo ora bo ta hasi trese e inovashon aki. Pasobra niun inovashon no ta na e promé momento Ta difícil, tur inovashon ta difícil. Tur cambio, hende ta rechasá cambio. Pasobra hende tin miedu di caos. Nan ta bisa, Hesus, ta kon nos ta bai hasi esaki? Mi yu ta bai malu, tur, etcetera. Pero mas informashon ku bo tin, mas bo ta habrí pa e kambionan ei i abo ta bai aportá tambe na e kambionan ei. Entonces esei ta hopi importante. Ta hopi importante pa mas lihé posibel kuminsá konsientisá mayor, konsientisá e maestronan, pasobra e maestronan tin ku bai karg'é tambe ku apoyo dje mayornan. Dus mas lihé posibel esaki mester kuminsá. Esaki ta un di e Kondishonnan pa éksito di e skol aki, ku mester bira un skol pa tur nos skol ba òf un e tipo di enseñansa pa tur nos skol básikonan. Anto mi deseo ta tambe pa e sistema aki sigui den skol sekundario. Un aspekto ku nos no a mishi, nos tin un minuut ainda di programa, ta loke ta estudio online. Esei ta bai trese un zwaai hopi interesante den henter e asuntu. Estudio online nunka bo no mester mira e lòs di e mucha i di e persona ku ta guia e. Su tras. Su tras, pasobra un bo no por laga un mucha so su so dilanti un un kos anto e e ta e e loke tin digitalisá ei so e ta haña. No, pasobra mester tin interkambio, mester tin komunikashon pa e selebro tambe kuminsá traha pa e por kuestioná, pa e por bin ku pregunta, etsetera, etsetera. Anto e parti ei Ta hopi hopi importante pa nos siña, pasobra siñamento no ta un kos státiko, siñamento ta un proseso. Ta bibu. Ta bibu. Anto bo mester di hende rònt di bo pa bo siña. E e digitalisashon ta yuda, ta trese variashon, pero e no por ta e úniko kos. E úniko, bo ta komo un alternativa tambe. En fin, nos ta pafó di tempu. Dòkter Anders Marilyn Williams, danki. Danki Marilyn pa por a bin i ku nos por a drenta un tiki den bo mente i haña tur e edukashon ku bo tin wardá enanan. Nos ta spera ku haña oido i akinanan bo ta keda invitá na momento ku bo ta sinti ku nos tin ku informá, sinti liber. Mane Joyce ya caba, mi no mester ni yam'é. Joyce, na bo tambe, danki Joyce. Masha danki tambe. Nos ta spera di por tin bo rond pa mas tempo, pasobra mi sa e motor cu Joyce Pereira ta pa idioma, cu nos ta stima asina tanto cu ta papiamento. Nos ta purba, nos ta haci nos best. Merlin ta un colega hopi, hopi balioso, hoben, anto nos mester dje hobennan aki pa sigui, no? Pa sigui carga e. Televidente, esaki ta bo programa Al Caso. Mi ke acorda bo cu si bo tin pensa di bay cielo despues di bida aki, corda cu eyriba ta bay tin papiamento. Exacto. Wak pa bo ta, wak pa bo ta bon di dje. Danki pa mira, danki pa scucha y sigur mi ke invita bo pa otro programa di Al Caso den otro oportunidad. Te otro biaha. Cu Dios kier.